Nokno tabuk ang phunukgano do Durga Puja iko. Chuitor mas ni Durga Puja. Nwng i twi tang bul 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 tongmani ya da. Iko kuphur kuphur khe. Hello everyone, bahai tong kha khayo norok kaham no tongna hinwi hinkhe tisa haino hai non bwskango ang phai sobaikha tini kwtal vlog tubuwi hinkhe ang tabuk bo jaga thang tong norok thumbnail tei nugwi no saimankha na hinkhe tabuk hinkhe thanglai tongo oro hinkhe ang phai sobaikha tei masa dolo naising tongo hinkhe bo phaikha hinkhe thanglainai hinkhe norok nukmano norok nai tongdi vlog paiya sakno. Tabuk hinkhe already no naising tongo bo phai tongkho nokni hinkhe bo phaikhe thangnai hinkhe tei nokno tini phunukgano ang. O jaga belai no buini thani bukhuk twi khna o ta, toro bukhur kotorma hinwi nai. Hinkhe nai nai gana tini thangkhe tei thangkhe nokno kisa misa ang phunukgano nai tongdi. Eko mo naisingwi se lebo chwng. Chol. Hinkhe phai sokbaikha tei bisi chaliya gana o sokbaikha hinkhe norok bo phaina muchungkha hinkhe phai naiphai mano tamo hinkhe tabuk satungni somoi thanda o tukuna jotono muchungo haiya doba hinkhe norok bo phai tukuna hinkhe norok phai tukui mano. Yang hinkhe ekdom tongthokmani pure jaga tamo hinkha hinkhe kunu aswk wngkorok hoi soi rok kwrwi gari gura rok kwrwi tamo hinkhe haswk bwla hinkhe aboni bagwi naigwi bwswk naithok wng tongo ekdom thanda wngwi tongo satung tong phano mane nokbar phaio ta omo hai tamo hinkhe haphung rok buphang waphang rok tong bwla aboni bagwi hinkhe eko tola o no tak sokbaina naikha hinkhe nokno phunukgwi nai tongdi do. Se kutung bagwi na. Sok pailang ha chwng, sok pailang ha. Gamsa rok tubujak ang khe. Bo bo saima thaka tungphlai pa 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 pa. Ha? Tamo? Boro twi tubuna se. Puro nang ta thana puro. Naina nang watwi rok. Tiranja. Finally phai sokphaikha, omo bano no chwng naina hinwi phaio, tukuna hinwi satungni bagwi hinkhe norok nai tongdi tabuk kisa tukugwna. Tei khe naila bwswk thuk. Mokha aram na jaliya tukna jaliya. Waisa phai ko chwng oro hinkhe tini first time phaimani. Tiksa kisa swk naithokgano hin tongmani ta hinkhe tukui tongmano aswk kharap hinjakya. Haiphano tar se twi kiri bwla tukuliya ta. Kheto pha nwng i twi tang bul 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 tongmani ya da. Iko kuphur kuphur khe. Angla kuno manchi na roro twi rok hapmai ya khe kharka. Je pang toni. Tabuk nogo sokphaio lengsuka mar khai satungo tungmani hinkhe hinkhe tabuk kisa tuku musuwi thunai tamo hinkhe ang ah jaga o tongthokgwi sailiya. Hinkhe tabuk kisa tuku yakarnai fresh wngwi mairok chai kisa thunai tamo hinkhe muktwi phai tongkha lama hachal thangmani bisi dutaliya chini para gana ma se. Hinkhe hinkhe sari khe norok malaiyano ang sarigo Durga puja naina hin tongo ta hinkhe chini yango Durga puja kaio tamo hinai omo Chuitor mas ni. Tamo hinai hai phano Durga puja kaio ta. Thaka hwnkhe nokno bo ang kisa misa phunukgano hinkhe norok nai tongdi. Hinkhe hinkhe ang phai sokphaikha ang nokno hoita vlog khaina phano khlai manliya tamo bagwi hinkhe hor bwla aboni bagwi khaitokliya hinkhe ta ang oro kisa nokno berai phunukgano norok nai tongdi. Borok bango chini aro bo wngwi tongo do hai phano borok kom ta hinkhe oro hinkhe kisa borok mota moti bango. Hinkhe oro aro ni slai khe to oro kisa aram mano. Hinkhe hinkhe asol mwtai Durga puja hinkhe hinkhe omo se ta chini borok rok ni. Chini borok ni ta. Hinkhe norok nukma khna iko Durga puja ma Durga hinkhe hinkhe baksa baksa hinkhe hinkhe bisas thangya ang WhatsApp status rok rimani mo buphuru ni video rok ni songo hinkhe mo agi ni October ni Durga puja ya mo Chuitor mas ni Durga puja se. Nokno tabuk ang phunukgano do Durga puja iko. Chuitor mas ni Durga puja. Tei mohai, mane mohai mas de hinai mas ni bwla na. Mohai mas o samne ngo mohai khe Durga puja kai comment. He da. Ihinde. Mela naimani mang bai pongbai malai rikha bo hwnkhe oro dukan de tongo, bo to dukan de ya tei bo bini dukan tongo, restaurant dukan hinkhe bo tini oro mela o dukan nang phaio. Hinkhe bo malai kha kisa kok rok salai kha hinkhe bini oro kisa magra no chakha omo hai kha hinkhe norok nai tongdi ang phunukgano tei bwskango. Nini mang namo jotono. Je vlog naina nirok phaiglak jeba. Boro mo ang khna upload khe khna se wngna bla. 3 din. Ngo 3 din mela hwnkhe ang khna upload khainai, eko bini dukan chaphai pari Durga Puja mela nai khe Rajnagar o. Ayang khe mela phaisingo dogan rwlai tongo, mela choli tongo, yang hinkhe publicity de hin tam hin phunugwi tongo, agi jesa aphuru ma naima se. Hinkhe tini ni video mwswk wng sinai kha khaio norok tini ni video naithok jakha na hinwi. Hinkhe bahai wngkha tini ni video, please comment khaina ta pokdi. Hinkhe takti jora o sabni yango mohai khe Durga Puja kai comment khaidi. Hinkhe tini ni video mwswk wng sinai tisa norok bai haino hai kwtal vlog o malaiyano. Hinkhe jotono no hor kaham, good night.